Кешке 9-шы арты эфирде Татарстан хабарлары программасының төп шығарылышы студияда Фәнис Камал хайырлы кеше. Бүгін бұл ашық темалар хақында қысқаша. Бүтін ел үшін ортақ қайғы. Представить себе не могу горе этих родителей. Матем шаралары Айгүл Бадрединова репортажында. Мэрлар сәуде үзәкләренә чыкты. Согласно проекту, там не должен быть магазин, должен быть эвакуационный выход. Кайсы кибетләрдә кагыйдә бозулар теркәле. Бу хакта Нияз Рахман. Кышның 4-нче айы тамамлана, 5-нчесен көтәргәме? Яз көтәбез, конечно, тизрәк кисене динде. Яз кайчан җитәр? Гөлнәс Сәйфетдинова шул хакта. Буш вәгъдәләр һәм гомер буе юлсыз интегүләр. Бүтәшәк ауыл, Мерсеганда юл дип әйтә ди. Әтнә районының Мендеш авылы халкы үтенеченә колак салучы табылырмы? Бу хакта Гүзәл Әлимова. Жанларыбызны өзгәләүче кайгы бүген ил күләмендә матәм көне дәвам итә. Телевидениедән күңел ачу программалары алынды, театрларда спектакльләр күрсәтелмәй, музейларда күргәзмәләрдә ябык. Халык тирән кайгы кичерә. Көн дәвамында республикада яшәүчеләрнең Кемерово халкына ничек теләктәшлек күрсәтүе алдагы репортажда. Доценка Казанда администратор болып эшли, үзенең дә кичкене баласы бар. Аларны югалту нинди кайгы икәнен күз алдына да китерә алмый. Потому что это наши общие дети погибли. Нет деления на своих и чужих. Я тоже такой же маленький. И я представить себе не могу горе этих родителей. Жест того, чтобы люди призадумались и стали бережно относиться к тем своим близким, родным, которые с ними рядом. Барлык гаиләләрнең, бигрәк тә әти-әниләрнең мондый трагедияның әле Россиядә шушының кадәр балалар югалтуы белән булганы юк иде. Без аларның кайгыларын уртаклашу өчен менә бүген монда шушы митингка килдек. Кемерово, без сезнең белән. Ленин бакчасындагы мемориалга бүген көн дәвамында халык агыла, дин әһелләре дә килде, юату сүзләрен җиткерер өчен. Вечная память. Вечная память. Вафат болушыларның рухларын Раббы шат кылсын. Әти-әниләренә шушы сабыйларның туганнарына күркәм сабырлык бирсин. Яшәеш кешен насип итсин. Сырхау ауруларга сәламәтләнергә язсын. Бу кытычкыч фаҗига һәммәбезгә дә сабак, гамәлләребез хакында уйланырга кирәк, диде нәхәлләре. Хватит только развлекаться и торговать. Күңел ашып, сәүдә итүдән генә туктарга кирәк, уйланырга вакыт. Бу башбаштаклыкны туктатачак төп нәрсә ул җәмгыятьнең әхлакый үсеше. Кешеләрдә намус булырга тиеш. Алар вагыз намазларны гомер үзүчеләрнең якыннарына ихтыяр кеше сораудан башлаган. Вся страна реально остановилась. Бөтен ил халкы кайгыра, бу безнең кеше булуыбызны күрсәтә. Теләктәшлек, бер-беренә карата игътибарлы булырга кирәклеген мондый фаҗигалардан соң гына түгел, көндәлек тормышта да истә тотсак иде. Дәүләт советы депутатлары, оешма вәкилләре кем кайчан булдыралар, шул вакытта килә, еламыйча китүчеләр бик сирәк. Бу Түбән Кама кичә 200 телгә сыйган уенчыклар бүген 10 метрга сузылган. Очень жалко детей, взрослых, очень вообще. Всех, кто погиб. Да. Жека скорбит, жалко детей. Кто же мой остался? Терпение, конечно, им терпение. Әлмәтнең үзәк мәйданына да чәчәкләр китерәләр. Всегда будем помнить о них. Тоже меня бит духом. Балалар да жалобы бетмесе дә кызганыч. Аллаһ тәгалә аларга сабырлык бирсен бетмесе дә. Бүген Татарстан Президент резиденциясе, Дәүләт Советы һәм барлык дәүләт учреждениеләрендә әләмнәр төшерелгән. Матәм чаралары кичә үк башланды. Бу кадрлар кичә Киш Баумын урамында төшерелгән. Монда сүзләр артык. Матем шаралары бүген шаулы Әлмәт Түбән Камадагы мөмен бүтін ил буйлап уза. Біз бергә де җыелучылар. Кешеләр шәһәр урамнарында барлыкка килгән мемориаллар янына балалары белән бергә килә. Айгүл Бәдрединова, Марат Зайдуллин, Яңа ғасыр каналы. Бауман урамындағы сәғәт янына бүгін дә көн дәвамында шешекләр, шәмнәр һәм уенчыклар китерделәр. Кичке 6-да исә Россия күләм акциягә кушылып күккә ак шарлар очырылды. Гомерләре вакытсыз өзелгән балаларның сау җаннары символы буларак. Кичке 7-дә исә кайгы уртаклашуны белдереп, шәһәр буйлап машина сигналлары да яңгырады.
Соклағанына соқлар шоқ, Кемеров өлкесінде болған фожиғадан соң сәуде комплексларын текшіре башладылар. Прокуратура ғадеттен тышқалдар министрлігінен 260 объекттан тұрған есімлік сұраты бола. Бұл күңін ашу өзекілері балылар үшін ұйын майданлары, ғыммен кіші көпләп жиыла тұрған ұрынлар. Ондайлар ісе Қазанда 40-тан артық, Шаллыда 30-лап тиресе оларына прокурорлар, құтқарушылар білен бірге текшірешек Шаллы мұры Ноил Мәғдиев шондай текшіруді өзеде қотнашты. Анын енде хилафықларға топ болғаны қоқында Нияз Рахманы репортажы. Шәһәр башлығы беренче булып сәүдә кварталы үзәген тикшерә. Бәхеткә монда зур кагыйда бозулар ачыкламый. Запас кирүчегә урыннары ачык. Бары тик ишектәге бикләрне генә алыштырырга киңәш итәләр. Алар гади булырга тиешле тикшерүчеләр. Система пожарной безопасности в комплексе функционирует, она в рабочем состоянии. Янгын сөндүрү системасы эшли, без бүгүн күнүгүлөр өткөрүп аны сынап карадык. Алга таба насосторду туташтырып, текшерип карарга исеп. Мындан тыш, мында эшләүче хезмәткәрләр һәм үзәккә килүчеләр катнашында да укулар үткәрергә уйлыйбыз. Ширатта Омега сәүдә үзәге мында хилафлыклар ачыклана. Янгын куркынычсызлыгы системасы эшләми һәм запас кирү-чыгу урыннарының берсе кибет белән капланган. План эвакуации вы делали по проекту, правильно? Бу яшел юл булырга тиеш. Сүз дә юк, монда кибет булуы урынсыз. Эстафета таягын алган Санрай Сити үзәгендә Ноил Мәхдиев беренчеләрдән булып балалар уйный торган комплекста янгын куркынычсызлыгы системасын тикшерә. Чыгу урыннары 3, алар ачык һәм ачкычлары да янәшәдә. Проводится учебная эвакуация. Бездә һәр квартал барлык хезмәткәрләр катнашында укулар үткәрелә. Әле соңгысы узган җомга көнне каникуллар алдыннан гына узды. Бүген иртән дә сынап карадык. Эвакуация вакыты 2 минут тәшкил итә. Башка сайда үзәкләрендә дә тикшерүләр җитте. Ситимол комплексында хилафлыклар табылмады. Монда шулай ук стерильләш сибаталучы яңгын системасын сынайлар. Больше всего бывает по проблемам по зонам кафе. Анда кафе зоналары тирәсендә проблемалар була. Кастрюльне ачык калдыралар, пар күтәрелә һәм система үзеннән үзе эшли башлый. Хилафлыклар бармы, юкмы? Барысына да бер бурыч ди шәһәр башлыгы, хезмәткәрләр һәм арендаторлар арасында эвакуация буенча укулар оештыру, яңгын сөндерү системаларын рәткә кертү өчен берничә көн вакыт бирелде. Я думаю, что сделают самые серьезные выводы. Минемчә, җитди нәтиҗәләр чыгарырга вакыт. Барлык оешмалар санаулы көннәр эчендә янгын куркынычсызлыгы буенча тәртип урнаштырырга тиеш. Күз буяу өчен генә түгел, эшне тиешенчә башкарырга. Шаллыдан Нияз Рахман, Константин Величко, Яңа Гасыр каналы. Халык исә битараф түгел, янгын куркынычсызлыгын күзәтергә социаль челтәрдәге активистлар да алынды. Бу акция заперта хэштегі астында үтә. Россиянең бүтән төбәкләрендә халык күп җыела торган урыннардагы кагыйда бозуларына, ябык ишек, бикле йозакларына фотога төшереп интернетка куялар. Әлеге чара барышында ачыкланган куркыныч объектлар исемлеге генераль прокуратурага да юлланачак. Башка темалар хакында олар юлсызлык тоткына, кышын тиздән акварга бата шума йөриләр, язын су баса, көзен соз йыралар. Ауылга бер яктан да килә торган түгел дип шалтыраттылар безнең редакциягә Әтнә якларыннан. Әлегә басу уртасыннан салынган җәяүле сукмак яшәтә Мендеш авылы халкын. Ни өчен аларны ишетмиләр соң? Гүзәл Алимовында бүген беркем дә ишетмәде. Әтнәдән кайтам, кибеткә бардым. Кирәк йөртә ди. Мендешкә баручы тар сукмакта иң беренче 80-гә җитеп килүче Фахира әбине шыраттык. Алы Мәңгәрдән авылларына кадәр 2 чакрымлап транспорт керә алмый, аның изенә баса-баса без дә Мендешкә кузгалабыз. Оба! Монда сездә ул кадәр сул кадәр. Бар булмый икән бер адым уңга да сулга да ярамый. Кеше ярдәменнән башка чыгамда димә. Алысы кешесе шушы сукмактан йөрей. Аллага тапшырдым инде менә йөрим бисмилларын укып әле 9-нчы класс экзаменда бирәсе бар. 9-нчы классын бетерәсе килә. Ие калдырып булмый бер көнне дә. Бу мендештәге ике укучының берсе Ләйсән Галимҗанова. Күрше ул мәктәбенә консультацияга бара. Идән озата алмаганга әниләре ут йота. Монда йөри 47-ләр 15-20 штук. Төлке монда яманда күп каршыга килеп чыга. Шунда минем бер балама килеп ябышса, мин кая барырга тиешсең? Агачка менә алама мин. Басуга чаба алама мин. Мендешкә юл бер кайчанда булмаган. Менә без улы кеше. Менә шуннан барып кара син менә буранда. Моны хәтер карасына кирип китәсең. Кискене аннан соң сукалыйлар инде юлны шәп иттереп кенә. Колхоздан уңган трактористлары сукалап куялар. Ошо җирдә машинасы чакырту файдасыз. Янгын сүндерүчеләр дә керә алмый диләр. Мунча җаны бетте карап торып, тизләнеп җандырып бетердем мунчаны. Менә күрәсеңме, бу шаназе от бата-бата кардан күрше авылга сетеп чыктык без.
Шойтеп, икі күнгі бір сет апшығабыз. 30 башлап сыйры болған ауыл фермері Міндіштен Бата Шома Курша олға сет ташы екен. Район жетекшілерінен юл сұрап бірінші елгіна ерулері түгіл. Аңғар енді мен 5 жыл бойы кірем. Бүтін ауыл есімінден юл салу оғызын сұрап енді бізді шүнді-шүнді проблемы. Юл болмау проблемасын енді аңғатып. Ол хаманда бізге бұйыл кіртірбіз. Мне икінші жылға жол салабыз деп, хаманда бізге шоай деп айтып келді менға. Бүтәшек ауыл, нәрсеғанда жол деп айтады, анда қалған ұмыш қаршық, жегірме қаршық. Нашайниклар білмейлер деп айтмесіндер, білебіз біз. Мне Серда деген ауылар, кішкен ауылар, Бақташы, Шимбер, Яңға Бәреске, бітінісі жолы болып өттілер. Бірден бір ауыл шушы Міндіш қалды. Міндіш 20 жыртлы ауыл, жолыны түрлі яқлап салып болыр еді дейлер. Біріншісі Ұлы Мәңгер яғынан. Міндіш білен Ұлы Мәңгер арасына жол салуына проблеманы толысын шәхәлі Мында екі ауыл арасында симет елға сауға. Көпір мында бек тар машиналар өтіп ері алмай, әйяңа көпір салу бек қиметке түшәділер. Екіншісі күнгер аша, мында 5 шақырым ора дамбы көтеріге керек. Әлге аның қорында іске түшкендегіне шестарталар екен. Бүгін еліні шестартабыз еттеген. Еттегісін басу елі боларақ, аны еттегісіні қар баса. Шолайда ауыл советі рейсі Міндіш ауылларыны юлы иту программысына кірешек деп шандырам. Алдағы 5 елда бұлама, 10 елда бұлама, аңсы әлі білгісіз. Аны программа қашан кірті. Бүгін біз Міндіш халқымың зорын сүйлерге деп район хакиметіне де бардық. Әммен ең қызғаныш, іш орынларында бірсі де юқ. Районда түгін мария шығып кен. Тізген келіне, келіндірейіне. Өзі орындалымаса бір әлі келі орынбасар жауап бере алады? Орынбасарлар бүгін неде? Диспансеризацияда қолданды. Орынбасарға шалтыратабыз, ілімтә кесек үзілі, ауыл халқына юл үміт етерге ме, юқ ма, сұрауға шық қала, біз бұл теманы күзетіп барашақпыз. Әтіне районынан Гүзәл Әлімова, Игорь Романов, Яңа ғасыр каналы. Біздің журналистлар сізге де ярдәм етерге әзір. Өзіңіздің бұрышыған мәселелер хақында сізді 570-50-19 телефон аша хабар ете аласыз. Қышының 4-ші айы тамамлана, март календар бойынша яз соналса да, урамды әлі шепшін қыш қор яуа, урам басуларда қор күртілері үрге ошықмай. Бақшашылар, өсінтілер үшін біршіла, язны күтіп органы қолық түшін күлікке берілуден зорлана. Шын язны қошын күтірге сон, бұл қақта тұлырақ Гүлнәс Сайфетдинова. Мене менің помидорларым, бәлекке помидорларымны, мене қияз жетмей, шуңа көре мене келі жандырып тұрам, енді шушы лампыларыны. Бұрыш ғам помидорларына Мәдина паның жылы қорашығына жетмей шол бек қадырләп қораса да, бұйыл үсінтілері сүлпен үсі, гәрше ел сайын бір уақытта отырта. Бұ уақытта енді менің бұрышларым қойберлері шешек ата тұрғаны е, апрелінің орталарында парникларға отырта тұрғаны едің бұрышларыны. Календар бойынша язның бірінші ойы бітіп бара, әурамды әлі қор үйімнәрі. Қор бабайларда үрірге ашықмай, ә халық язны күті, қыш інді ордырған. Не слыхали? Весна нынче будет, нет? Не будет. Никогда не будет. Қыш бік ұзақ болды. Жай күтәбіз, яз күтәбіз, ауыртабыз. Балар рахатланып, қор білен ойнайлар. Ну, яз күтәбіз, конечно, тезірек кесіне дейінді. Қор бітір, сонан үшін жәйлер болыр, сонан үшін біз біршілмейбіз. Қышқына ойылар кеткен көбік, ұйқыға кетекші. Мұнда яз жеті, қышлары сайрай, олы бүк болшы. Яз ұзақлағанға түшінгілікке берілушілер бар, әмі барсы да кішінің өзіннен тұрады психологлар табиғатқа сылтап, кейіпсізленмеске актив болырған дейлер. Картинканы алмаштыра керек. Бір точка қарап тұрған кіші ол шыңен сөне, мәне ауыз жүріп көңілікшілер арасына кірелі. Көңілер өзгерай сразу. Социум бек влияйды тоже. Ауыл хужалығы білгішілері де біршіла ұжымларының тұрышын текшірелер. Март башынан хава температурасы нормадан 4-7 градусқа төбәнірек, әліге арты қойырға сәбәп юқ дейлер, язғы қырышлары тұтқарлансағына. Календарда түгіл шынлықта язқайшан жетер сон, көге зәкірінлі бұлытлардан арына, әмі яқын тәуліклерді қой бір районларда әлі қор болырға мүмкін температура төбәнәйе. Кардинальных перемен. Атна ахырына хава тұрышы қабат өзгерешек, кін батыштан шираттағы циклон келе. Түнлі яуым түшім юқ, салқын 8-13 градус. Кін шығыш қам кін яқ районларда 17 градусқа қадар. Әкін діз қар, жил, -2-3 градус тұрашақ. Бұ ой ахыры келесі ой башында кесек кіне шын язғыша хава тұрышы күтерге керек ме? Шулайда яз қияр қимас болса да, кірмеліп ділбігені үст қолына ала, бір шетте қор емнері болса, юлларда енді күләуіклер жиыла, қышының 5-ші айы болмайы шақ деген үміт бар. Гүлнәс Сайфетдинова, Рәмзил Гарипов, Яңа ғасыр каналы.
Салымнар үстестіне болған текшірулер, аренды хақының зур болуы, бұ орта хәм кеше ішмәкерлеріні бұршыған түп сұраулары бүгін ил бизнесінде ішмәкерлік 25%-ны тәшкіл етті. Владимир Путин қойған бұрыш бұ көрсеткішіне 2025 жылға 40%-қа жеткіру. Кеше бизнесіне қысырықлаған шырда маңа нешік ерешерге соң Дәулет Советінде ұзған парламент тыңлауларында депутаттар ішмәкерлерден өздері үк сұрады. Күнделік үшін барлықтың законда жазылғаннан нешік айырылуын Феруза Мәжітова естіп қайтты. Собрал свои все сбережения, занял, привлек инвестиции. Шыңғыз Ғизетов шахсы ешін баштап жибер олдында тұра. Жихал жетіштірмекші. Бизнес планын түзіге іште дәулетке ердем сұрап мұражағат ете. Тек оның қиялары бүгінгі шын барлыққа келіп түртіре. На каждом углу везде поддержка предпринимателей. Бізде одым сайын шмекерлікні өстіру деп силелер. Мінамен тірі мисал, өзімнің ішімні баштап жіберем. Ердем сұрайым, тек қызғаныш, субсидия білен лизингтан қала ердем йоқ. Ол үш айға қадар аренда хақынан азат етуіні хәм жихаз бейесінің йорты көтәруіне сұрай. Әтіндірмай асап сатушы тәжірибәлі екінші бір үшмәкер аренда хақында төлерге риза. Тек орынығына йоқ. Республика районарына хан федераль сәуде шілтерлерінде соту өйті үшін орын алып болмай, сіздің болушыны сұрайым. Әлайыш Сталбишысында яқтыртқышылар үшләпші ділге шығарушы завод жетекшісі таможедағы бюрократидан зорлана. Мұна үстеп юғары тарифлар, солымнар, хәмбетмәс түкенмәс текшіру. Бұ проблемаларыны халиты юллары бар дилер жиылышта. Илде шмекерлер үшін солым жүйе системасы ғодилештірілді, тошламалы солым кіртілді. Әйтик, илде 15% болса, Татарстанда 10%, қойбір тір шмекерлер үшін 5% қына. Көп күні шмекерлер мұна бұл болған программалар тұрында білмейлі, ешітмейлі. Мұна менің ойлауымша, мұна жұршы болған программалар, мұна жұршы әйберлеріні оларға жеткірге керек барсына да. Программалар тұрында ауыл үшмәкерлері хабардар. Республикада 450 мүн шәқсі, 5 мүн фермерлік хұжалығы бар. Узған ел республикада жетіштірілген барлық ауыл хұжалығы табарларының ертісі олар үліші. Жетіштіріге үйренгенлер проблемалары соты олмауда. Нешек сатып бола, үзінгіне сатып бола ма базарда. Шол вақытта шахарда үштірілген ермекелерді сатып бола ма. Яки қойдадыр бірләшіп кооперативлар түзіп боламы. Мына шул проблемалар бүгінгі күнде күн қалағына біздің тура келе тұрған проблемалар. Фермерлар мұны өзлерігіне хәл ете алмай, үмітләрі дәулетте. Республикада кіші һәм орта ішмәкәрлікні үстіру үшін Татарстан Дәулет Советі қануны бар, ол 8 жылылық қабыл етілген. Бүгінгі ішмәкәрлердің талаптары да, сұраулары да екінші. Әлеге мәселелерді шешу үшін бұл қануға өзгерістер кіртуі шарт. Яңа қанунда һәр шәхси эшмәкәргә шәхси якын килү бурычы куела. Бүгенге сөйләшүнең нәтиҗәсе турында министрлар кабинетына бәйән итәчәкләр. Резем Әҗитов, Ренат Сафин, Яңалыклар каналы. Россияның финанс министрлыгында шәхси эшмәкәрләрне кирәксез хисаплардан азат итмәкче булалар. Моның хакында Антон Силуанов хәбәр итте. Барысында бер мобиль кушымта ярдәмендә башкарырга мөмкин булачак дип ышандыралар. Яңалык кертелгәннән соң эшмәкәрләр салымны киремнән кергән процент буларак түләячәк. Яңалыкның кеше бизнес өчен тискәре һәм өстенлекле яклары турында Ләйсән Сабирова. Алин, как дела с отчетом за 17 год УСН? В принципе, все готово. Элена Текиле, Хисоплар, Ильнас Добивлин, Шахси Шмекер, Оның компаниясы, франшиза бойынша Ирод, Хотынкыз Бизену и Берлер Сотахем, Чечтарошхана Шильтер Тутап, Перниша Терсолом, Патынка Хисоп Тапшрасы бар. Мин білген дегенде бик көп кішілер налоговый отчетлардан, яке ниндидер регистрационный моменттардан қорқып, өзлерінің шмекерлігін башламайлар. Зур тәләпләр, зур җаваплылык, шуннан куркып алар булармыйлар. Россиянең финанс министрлыгы андыйларга яңалык әзерге шәхси эшмәкәрләр һәм үз эшен булдыручыларга махсус салым режимы кертергә җыйналар. Внедрим новый специальный режим. Шәхси эшмәкәрләр һәм үз мәшгульлеген оештыручылар хисап тотудан тулысынча азат ителәчәк. Моның өчен махсус салым режимы кертәбез. Аның ярдәмендә мобиль кушымта аша салымнар автоматик рәвештә исәпләнәчәк һәм түләнәчәк. Үз эшен башлап җибәрергә уйлаган гражданнарга бизнесын теркәүне бик гадиләштерү турында Владимир Путин юлламасында сөйләгән иде. Важно поддержать начинающих предпринимателей, помочь людям сделать первый шаг, чтобы можно было открыть свое дело буквально одним кликом, проводить обязательные платежи, получать услуги, кредит удаленно, через интернет. Индивидуальных предпринимателей, самозанятых граждан, которые используют такие цифровые сервисы, нужно вообще освободить от отчетности. Сделать для них уплату налога простой транзакцией. Татарстанда бу яңалык 60 мінглеп шәхси эшмәкәргә кагыла. Тагын мінгләгән кеше өйдә хезмәт күрсәтеп керем ала. Бизнесменнар бу хисапны таләп итеп безгә зур басым ясала ди. Җитмәсә аның формасы гел үзгәреп тора. Хата чыкса штраф кертә тор. Мәгънәсез хисаплар проблемасын бизнес Татарстан президенты белән очрашуында да күтәргән иде. Все, что повышает прозрачность явно.
облегчает деятельность. Утекурун мәлелікні орттырған, хэм ішні ғадилаштырған хэр ғамәліні хуплайым. Физерал турелер шунды шортлары бұлдыралашағы хоқында әйтейкен, бойынды зур адым. Яңа мобиль кушымта шмәкер алған керімні көрсәтір деп кетілі шуннан салым салынашақ. Демек, хисап тұтыруда ихтияш қолмай. Для малого и среднего бизнеса вообще... Кеше хәм урта бизнес ішін хисапларының болмауы қолайрақ. Әйтек, микробизнес ішін бұ айыруша актуаль. Хазір шыннан да көп кіне хисаплар электрон формаға көше. Ол ішіні бірме бір тезлештіре. Яңалықлар әлігі ғамелге кірмеген, әмі оның президент юламасында белгіленуі зоққа сузылмай шағында лили. Лейсан Сабирова, Ильшат Мухаммедов, Яңа ғасыр каналы. Сіз Татарстан хабарлары программасын қарайсыз, салдағы минутларда. Қазан аэропортының бірінші бинасы Татарстанның мәдени мирас объектлары есімлігіне кіртілді. Дворецы фасонында ясалғаны, классический стильде ясалғаны. Турақ Руслан Сынджинов. Европада татарлар тұрмышы хақында фильм дүния көре. Тіл айырмасы да біздің үшін қотлаулы болмады. Германия білен Татарстанның ұртақ ижади проекті хақында Айгел Бәдірдинова репортажында. Татарстан тәжірибесін Европада да қолданырға мүмкін. Бұл хақта Дәулет Советі рейсі Фәрит Мұхаммедшин Страсбургтағы ішілікті сәфәр барышында жеткірді. Республиканың парламент башлығы Европадағы түбі хакимиетлерінің 34-ші конгресс сессиясында қатнашағанда құқық сақшыларының түбіклерді һәм муниципаль бірәмліклердегі ішшенлігі турында фикір алышалар. Фәрит Мұхаммедшин білдіргенше, Татарстанда тупланған тәжірибені Европа елдеріндегі административ территориал бірәмліклерде де бик оңышлығына пайдалануға бола. Қазан ярминкелер майданында қолығыра келушілер түзілі. Бүгін башқылада машина түзіліші форумы ашылды. Онда Россия, Түркия һәм Қытайдан 100-ден артық компания қатнаша. Машина түзу үшін керекли барлық детальдеріне олар Татарстан башқыласына алып келіп көрсетті. Көргәзмеде шетел товарлары ғана түгіл, біздікілер де лайықлы орын алып тұра. Мында зәйде жетіштірілуші машина дисклары, алабуға аккумуляторлары, күшлі КамАЗ двигательдері Қытайға ғана түгіл, башқа шетел товарларына теңдеш болардай күшлі күндешлер. Форум 30 Шимартқа қадар барашақ. Қазан аэропортының бірінші бинасы Татарстанның мәдени мирас объектлары есімлігіне кіртілді. Мәдениет министрі Айрат Сибағатуллин шул турдағы бұйрыққа қол қойған. Ескі аэропортның яңа статусы негізінде нендей түзіліш ішлері башқарға ярамай, һәм оның ішінде нендей ұйышмалар ашарға рұқсат етілешек. Бұл хақта толығырақ Руслан Хуснутдинов. Как главное здание аэропорта. Виктор Ткач уник яшик шағында ескі аэропорттан дистелерше тапқырышқан темір аяқ ұзышларында қатнашу үшін Шилебі, Алматы, Хабаршық шәхерлеріне туғанлары нәқ биріден ұзатып қалған. Сейчас, как и раньше, разница... Ескі һәм яңа аэропортлар шақ тойырыла. Болашақта бізіне әтиені ұзатып қалайды. Контроль ол шағында да күшлі болды. Магомед Закаржаев 19 жыл ұшушы болып іштеген кіші Қазан аэропортына еш түше елік дейіл. Татарстан білен бәйлі қатерелер хешкіне де анытылмай. Очень много рейсов было по республике. Республика бойынша ғына да маршрутлар саны шақтай көп еді. Татарстан районларында ол шағында 17 аэропорт ішіледі. Аны 2-3 кіші күніне 15 тапқар келе айды. Қазан аэропорты 1932 жылда түзіле башы, 22 жылдан соң бірінші рейс ұшып келе. Объектіні Мәскәу архитектор проекты бойынша ішілер. 1954 жылының 2 апреля ол күні Хабарск-Мәскәу маршруты Қазанға аяқ салу үшін тоқтай. Қазаннан ең бірінші болған рейсіні матбуғат шараларда язып шыға. Социалистик Татарстан газетасындағы мәкәлі бүгінде Татарстан милли китапханасындағы архивында саклана. Дальний Востоктан келген самолеттан шығаларды ресторанға отырттыралар. Бик дәмні ғына бұл бірінші күн бейдінде, бик дәмні ашлар пішірелер, бик дәмні ризықлар стәлге қоялар, и шушы пассажирларыны қоршы алалар. 25 жыл дәуамында рейслар саны бірнеше жүз мыңнан артып кеткен. Ескі аэропортқа зор жетекшілер де, дүния көлем танылған артистлар да түше тұрған бола. За 1964 год это встреча Никиты Хрущева, первого секретаря ЦК КПСС, в Казанском аэропорту. Қазан аэропортының бірінші бинасы қазір Татарстанның мәдени мирас объектлары есімлігіне кіртілді. Бүгін шундай 1607 объект бар. Начинаем мы понимать ценность. Без совет вчера архитектуры сынның бүтін дүния мәдәниеті үсеше үшін зур роль уйнауын аңлыйбыз. Хәзер дә шетел архитекторлары аны безгә килеп өйрәне. Яңа статус, яңа қағидалар. Хәзер аэропортның иске бинасында капиталь ремонт эшләре алып бару, киоск, павильоннар һәм түбәсенә кондиционер урнаштыру тулысынча тыела. Әмне хужалык эшчәнлеге алып бару билгеле бер исемле кысаларында гына рөхсәт ителә. Шулай ук биредә сәламәтлек саклау учреждениеләре, кунакханәләр, кибетләр ашарга рөхсәт ителә. Руслан Хуснутдинов, Марат Зәйдуллин, Яңа ғасыр каналы.
Европа телеэкранларында Россияның Идел бойындағы шәһәрләре тормышы хақында фильм дөнья күрде. Оны алман документалистлары түшерә. Тосма Идел бойы Мәскәүдән алып Казанға қадар деп атала. Елға бойынша саяхат, бәрәңге алу, татар қызларының шиберлеге һәм башқалар. НДР дөнья Германия телекомпаниясын Идел бойындағы шәһәрләрнең бөтен колориты қызықсындырған Казанның күләмле спорт чараларын қабыл итуі дә ихтибар үзәгендә. Немецларның Татарстандағы саяхаты хақында алдағы репортажыбызда. Die Frauen folgen ihrer natürlichen. Мәскәүдән алып Казанға хәдәр шин Россия, Германия документалистлары күзлегеннән төрле яклап күрсәтелә. Һәм аның белән хәзер бөтен Европа таныш. Җәй көне фильмда безнең хезмәттәшебез Новости Татарстана тапшыру алып баручысы Ләйсән Сабирова да төште. Европада күрсәтелгәч, билгеле миндә дулкынлану хисе бар иде, чөнки бөтен татарстанлылар исеменнән чыгыш ясарга туры килде. Ләкин горурлану хисе күбрәк булгандыр, чөнки республикабызның милли киң кырлылыгын күрсәтергә мөмкинлек туды. Hier wird die deutsche Nationalmannschaft in der Vorrunde gegen Казан футбол буенча бүтән дөнья чемпионатын каршы алырга җыена стадион әзерме? Казанлылар күләмле спорт чараларына ничек әзерләнә? Объективка барысы да әлегә. Менә гаиләнең инде секторга билетлар алырга икәнен уйлый, ә менә Германия журналистлары Казан арена хакында блог әзерли. Тамашачыларыбызга киңәш итәбез. Казан стадионына билет алыгыз дип, тик онытмагыз, ул бик матур шәһәр. Анда 2-3-5 көн буена торырга кирәк. Im Zentrum Kasans sendet in tatarischer Sprache. Алманлылар һәм татарлар бер-берсен тылмачсыз да аңлады. Ике милләт журналистлары күп уртаклыклар да таба. НДР һәм ТНВ-ның камералары да, аралашу темалары да, эш алымнарда бер булып чыкты. Аларның синоптислары алда билгеле иде, нәрсә кирәк икән алар. Алдан ук әйттеләр, менә син шунда утырасың, без монда режиссер төркемен төшерәбез баштан, аннары сине төшерәбез дип. Тел айырмасы да безнең өчен котлаулы булмады. Wir fahren weiter die Wolga hinunter zu Идел буе шәһәрләре буенча 90 минутлык сәяхәт. Монда борынгы Болгардагы таң атуларда искиткеч матур табигатьтә һәм үзәктә әлбәттә туган ягын яратучы халык. Айгел Бәдретдинова, Рамил Шайдуллин, Илшат Мөхәммәтов, Яңа ғасыр каналы. Бүгенге менә шундый хәбәрләр иде. Чыгарылышыбызны гадәттәгечә спорт яңалыклары дәвам итә. Уңышлар сезгә. Хәерле кич, исәнмесез. Эфирда спорт яңалыклары сезнең белән Илдар Сафиуллин. Россиянең футбол җыелма командасы Санкт-Петербургта француздар белән иптәшләрчә уен үткәрде. Милли җыелмада Рубин уенчылары да чыгыш ясады. Төньяк башкаладагы очрашу Франция футболчылары файдасына 3-1 исәбенә төгәлләне. Кыр хуҗалар составыннан бердән-бер голны Федор Смолов кертте. Рубин команда сакчысы Владимир Гранат бу уенда баштан ахырга кадәр чыгыш ясады. Федор Кудряшов 82 минут уйнады. Сүз уңайыннан Рубин команда чираттагы уенны 1 апрель көнне Екатеринбургта Урал белән үткәрәчәк. Акбарс хоккейчылары Гагарин кубогы өчен көрәштә тракторга каршы чыгыш ясарга әзерләнә. Чиләбе командасы Салават Улаев командасын 7-нче уенда ярыштан төшереп калдырды. Акбарс белән трактор 30 мартта һәм 1 апрельдә Казанда көй сынашачак. Ә Көнбатыш конференциянең финалында Мәскәүнең ЦСКА-сы һәм Санкт-Петербургның СКА коллективлары ярышырга әзерләнә. Акыл көрәше белән мавыгучы яшьләр бу көннәрдә Казанда шахмат буенча Россия кубогында ярыша. Донлыклы шахматчы Рәшит Нәҗмәтдиновның якты истәлегенә багышлап улучы турнир яшьләр өчен сойлап алучы арасында. Шуңа һәр кем үз тәҗрибәсеннән чыгып югарырак нәтиҗәләргә ынтыла. Меня цель есть занять призовое место. Минем максатым ярышта призлы урынга эләгү. Бу юнәлештә мин бик тырышып эшлим, һәр көн саен шөгыльләнәм. Я сюда приехала, чтобы занять первое место. Мин Казанга беренче урынны яуларга дип килдем. Миңа әтием шахмат уйнау серләрен өйрәтә. Шахмат белән шөгыльләнүчеләр елдан ел арта бара. Бу төр фикерләү сәләтен арттыра, игътибарлы булуын тәрбияләй. Шуңа да әтиәниләр балаларын шахмат түгәрәкләренә китерә. Шахмат бик зур темплар белән алга бара дип уйлыйм инде. Балаларны бик теләп китерәләр шахматка. Саны да арткач инде аның сыйфаты да арта. Ил күләмендәге ярышка нәтиҗәләр иртәгә ясалачак. Җиңүче һәм призерлар медальләр белән бергә Россия беренчелегенә юллама да алачак. Әлегә менә шундый яңалыклар иде. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Исән сау булыгыз. Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар. Эфирда һава торышы чыгарылышы. Республикабызда һава шартлары бераз үзгәрә. Яндекс погода мәгълүматы буенча көньяк көнчыгыш, Бүгелмә, Баулы, Азнакайда көн аяза, температура -4 градуска кадәр төшә. Республикабызда температура шактый түбәнәя, моның тәсирендә төнге сәгатьләрдә юлда бозлауклар көтелә. Игътибарлырак булсагыз иде. Төньяк көнчыгышта да 4 градуска кадәр салкын. Татарстанның төньягы, әгәр җиңел зәлә Менделеевскида яңгыр төшүе ихтималы аз. 3 градус суык.
Жима күнді хава шартлары әлін өзгәрмей, температура да өзгәрішсіз қала. Түне күн батыш орша көкмара болтайшта олмашынушан бұлытлы хава, жилкін яптан орташа тезікті есе. Күне күн батыш бұлғар бұа шөпірәлді оңай хава тұрышы күтілі, күн қояшлы хәм елін түшімдәрсіз болаша. Татарстанның дүнияған әгірже менделе менделеевскеда ояз хава, температура минус 3 градус. Көк жерге яхшылық явдырса, жер көкке тузан туздыра деген бұрынғылар. Қылған ғамәлеріңіз бары тек яхшылық тағына болсын еді. Баш қалабыз Қозанда күн ояз хәм қояшлы болашақ. Температура минус 4 градус. Күн батыштан орташа тезілікті жел. Атмосфера басымы түрікіміш бағанасының 755 мм тәшкелейді. Хауаның шағыштырма шадымлылығы 68%. Жерінің магнит қаратыныш. Бүгінгі хауа тұрышы турнамен ашулар сіздің ләнмен Лейсен Шарифуллин едім. Есенімен болағыз. We'll be right back.